Hei, hei, Siim siin. Räägin teile korrutustabelist ja selle vajalikkusest. Ma alustan selle vajalikkuse poolega, et miks me üldse peame korrutustabelit meelde jätma. Et kui sa mõtled, et kes nüüd tulevikus või no, mis tööd on olemas tulevikus ja kelleks sa võiksid saada, siis ma usun, et 90% on kindel, et see ala kasutab korrutustabelit. Näiteks, kui sa oled ehitaja või insener, siis sul on vaja alati teada arutada pindala. Sa saad seda küll arvutis teha, aga kui on mingid sellised objektil käigud ja kiired peast arutamised, siis kindlasti on kasulik teave siis korrutustabeli esimesest kümnest vähemalt, palju siis maksimaalselt 10 × 10, et selles vahemikus on kasulik teada, mis on samamoodi ärimehed, kui nad lähevad arutama, lähevad poodi ja lähevad mu toodet pakkuma näiteks, siis nad peavad kiiresti saama arutada, mis on nende, noh, mis see teine võtab, tahab pealt saada või ükskõik missugune selline näide. Et korrutustabel on asi, tee see praegu ära, sa ei pea seda tulevikus enam muretsema, see on hea asi, mida teada. Oot, aga ma siis lähen kõigepealt mitte kohe hüppan korrutustabeli juurde, aga ma alustan mustritest. Ma tahan näidata mustreid korrutamisel. Ma alustan sellest. Ma olen siis ette valmis kirjutanud siin 1 × 2, 2 × 2, 3 × 2, 4 × 2, 5 × 2, kuni 10 × 2. Ja siis vaatan, ma tahan sulle näidata, mis muster siin on väga selgesti nähtav. Nii. Ja ma hakkan siis tegema, et põhimõtteliselt 1 × 2 oli sama, mis 2 × 1, aga kui nüüd öelda, et 1 × 2, siis on 1 kord, võtame 2 ja see võrdubki 2. Nii, kui me, noh, tegelikult see oleks sama, mis siis 2 × 1, ehk siis 1 + 1, ja see võrdub ka 2. Nii, aga läheme edasi, et meil siin ei ole aega raisata. Nii, võtame järgmise, 2 × 2, võtame 2, see on siis 2 × võtame 2. See on 1 × 2, 2 × 2 ja see on 4. Samamoodi tegelikult see ole, no, jah, okei, see ei ole midagi. Edasi. Nii, 3 × võtame 2. See on 1 kord võetud, 2 kord võetud 2 ja 3 kord võetud 2. Need liidame kõik kokku ja siis me saame, mis on 3 × 2. Samamoodi on see 2 × 3, ehk siis 2 korda võtame 3, 1 × 3 ja 2 × 3 ja siis liidame neid kokku ja see võrdub 6. Nii, läheme veel veidi edasi. Võtame 4 × 2, see on 1 × 2, 2 × 2, 3 × 2 ja 4 × 2. Nii, ja need liidame kõik kokku, siis me saame teada, palju on 4 × 2. Ja samamoodi meeles pidada, et see on ka sama, mis 2 korda võtame 4, ehk siis 4 üks kord ja 4 teine kord. Ja see võrdub 8. Nii, aga ma nüüd tahan, et sa pööraksid tähelepanu siin mõnele asjale. Nimel, kui sa vaatad siin nüüd seda esimest rida, mitte esimest rida, seda siin. Kustuta need ära. Võt seda vahemikku. Siis sa näed, et selle järgmise sees on olemas eelmine, ehk siis siit 2 on siin ka 2 olemas. Ja kui me võtame nüüd 2 + 2, siis 2 + 2 on olemas ka siin. Ja siis on lihtsalt 1 juurde pandud. Ja samamoodi kui me võtame 2 + 2 + 2, siis see 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 on ka siin olemas. Aga sellel on siis liidatud ainult 1 + 2 juurde. Ehk siis siin tuleb, et iga järgmine, mis ma olen võetud, et alguses on 1 × 2, on 2 × 2. 2 × 2-l on tulnud, on olemas see 2 × 1 komponent. Osa. Aga sellel on juurde veel 2 pandud. Ja siis sama kehtib, kui me võtame 2 × 2 võrdluseks 3 × 2. Ehk see on 2 × 2 komponent, see, mis ma siin lillaga olen alla tõmmanud. Et see on olemas ka 3 × 2 korrutuses. Aga sellel on liidatud veel ainult 2 juurde. Kus juures? Seda on näha ka nendes tulemustes. 1 × 2 oli 2. Vaatame, palju see suurem on. 2 × 2 oli 4. Kui palju me oleme nüüd suuremaks läinud selle ühe suurendamisega? Siin 1 muutub 8 korrutuses.
et palju see suuremaks läks, jah, kokkuvõttes see läks plus 2 tuli juurde. Samamoodi kui me võtame siit edasi, võtame 4 pealt läheb siia 6 peale, et see on samamoodi, 2 plus 2 on liidetud põhimõtteliselt sellele 4-le. Kui me sealt läheme siis 8 juurde, sama lugu on tõsi, tõene. Aga vaatame, kas see asi kestab ka edasi, et lihtsalt vaatame, katsetame. Nii, 5 korda 2, võtame 5 korda 2, 1 kord, 2 kord, 3 korda, võime kirjutama 5 siin, 1, 2, teine 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2 ja nüüd kõik liidame need kokku, 5, 2, 5 korda 2, nii, see võrdub sama, mis 2 korda 5, ma kirjutan sellega siia juurde, et see tekitaks mingit segadusi, et siin alati on see mõlemad pidi. Nii, ja see juba võite arvata 5 plus 5 teate kindlasti, siit kui te arvatate kõik need kahed kokku, saate 10. Kui te tähele panite, siis see meie tähelepanek, see muster, mis me leidsime alguses, see kehtib ka siin. Need on lihtsalt 2 juurde pandud ja kui te vaatate, siis see 4 kahte, siin on see ka 4 kahte olemas selle vahemiku sees. Ja selle on lihtsalt 2 juurde pandud. Väga hea, siis see asi veel toimib. Minu kooli ajal see toimis, ma vaatan, kas siin ka toimib. Nii. Ja nüüd on 6 korda 2. 1, 2, 3, 4 korda 2, 5 korda 2 ja 6 korda 2. Liidame need kõik kokku. Ja nüüd 2 korda 6 on 2 korda 6. Liidame kokku. Ja see võrdub. Jah, teadsid. 12. Ja kui sa tähele paned, siis see on ikka tõene, et siia on lihtsalt 2 juurde pandud sellele 10. Ja ma usun, et sa juba tasapis hakkad mind uskuma. Teeme 7. ära, siis ma võtan tukki kiiremaks seda asja. Nii. 1 korda 2, teine korda 2, 3 korda 2, 4 korda 2, 5 korda 2, 6 korda 2 ja 7 korda 2. Ja liid kõik kokku liidatud. Põrdub 2 korda 7. Põrdub 14. Ja see asi ikka kehtib. Plus 2 on juurdunud võrreldes eelmisega. Nii. Aga ma ei hakka nüüd need kõike kahtade rodu, mul juba käsi hakkas valutama kergelt. Ma ei hakka seda kahtade rodu nüüd siin edaspidi välja kirjutama, et ma lihtsalt võtan selle eelmise numbri, 14, panen siia. No see tähendab, et see 14 ja siis panen plus 2 sinna juurde. Ma tean, et järgmine on lihtsalt plus 2. Ehk siis panen plus 2. See võrdub sama, mis 2 korda 8. Võrdub 16. Kui ma nüüd lähen edasi, siis võtan siit selle 16. Liidan sellele 2 juurde. Samamoodi on 9 plus 9. Ehk siis 2 korda võtame 9. See on 18. Ja nüüd 10 korda 2. Oleksin siin nüüd 10 kahte kirjutama. Edas, et ma seda ei tee. Ehk siis võtan selle 18. Ma tean, et ma pean sellele 2 liitma, et ma saaks 10 korda 2. Liidan sellele 2. See on sama, mis 10 plus 10. Ja see võrdub 20. Ma näitsin sellise mustrere, et siin on tuli mitut asja, mida tähele panna. Siin sees sa näed, et alati on olemas see eelmise korrutise komponent selle järgmise sees, ehk siis siin 2 plus 2 komponent on 2 plus 2 plus 2 sees, aga seal on lihtsalt 2 juurde pandud. Ja kui nüüd ühe võrra läheb suuremaks, ühelt kahele, siis tuleb lihtsalt liita sellele 2. Nii, aga nüüd läheme siis korrutustabeli juurde. Nii, ma kustutan, ei kustuta ära. Lähen siia alla poole, ma olen siia teinud juba valmis midagi. Me liiga palju aega kirjutamise peale. Käsi nüüd jälle valmistus ja mul on valmis minema. Ja sama ideega, et leiame üles samamoodi, et 1 plus 1, 1 plus 2, 1 plus 3, et see on korrutustabel. Ehk siis me korrutame kõik selle komponendi kõigi nende arvudega, selle komponendi kõigi nende arvudega, selle komponendi kõigi nende arvudega, selle komponendi, ühesõnaga võtame kuni 10 välja, korrutame 10 ja siis need, ja nende ristumiskohas, näiteks 10 ja 10, siia paneme siis selle vastuse. Aga hakkame siit ülevalt pihta. Et
vaatame, kui me 1 × 1, kui sa mäletad, me eelmises videos rääkisime, et 1 × 1 on need samad, põhimõtteliselt vastus on sama, mis see, millega sa korrutad ühte, ehk siis 1 × 1 on 1, kui nüüd 1 × 2, ma korrutan ühte kahega, see on 2, 1 × 3, 3, 4, ma võin kõik need ilust ära kirjutada, ilma küsimuseta. Nii, kõrtan 8, 9, 10, nii, ja põhimõtteliselt on esimene rida kirjutatud, väga hea. Sa võid ise vahepeal video pausi panna, vaadata kaugele sa ise jõuad. Ja siis ma kirjutan siin järgi, kui sa jälle käima paned, siis sa näed, mis on siin õiged vastused, mis vastustele mina olen jõudnud. Võibolla ma olen mingi vea teinud kuskil. Aga proovi kirjutada pausile ja ma lähen edasi ise. Nii, ma siis liigun edasi. Et 2 × 1, see on 1 + 1, on 2. Nii, 2 × 2, 4. 2 × 3, 6. 2 × 3 on 6, 2 × 4, 8. 2 × 5 on 10. 2 × 6 on 12. Ja nüüd ma tegelikult tean, et ma võin igakord 2 liita, ehk siis ma võin kirjutada põhimõtteliselt 2 × 7 on 14, 2 × 8 on 16, 2 × 9 on 18, selle me tegime selle üleval poolega läbi ka, ja 2 × 10 on 20. Võtan järgmise aru. Kas sul tulid samad arud? No, tulid siis on väga hea. Võtan edasi. 3 × 1, 3, 3 × 2, 6, 3 × 3, 9, 3 × 4, 12, 3 × 5, 15, 3 × 6, 18, 3 × 7, 21, ja ma tean, et ma võin lihtsalt liita, see 3 × 8 on 24, 27 ja 30. Nii, võtame järgmise. 4 × 1, 4. Kui sa tähele paned, siis siin on need täpselt samad arvud, mis siin, et 2 ja 2 ja 3 ja 3 ja 4 ja 4 ja 6 ja 6. Et siin on põhimõtteliselt on sümmeetriline, kui me selle diagonaali suhtes. Et põhimõtteliselt ma tean, et siia võiks siin kirjutada 10, et kui siin nurgas ja siin nurgas on 10. Aga ma lähen siit ühtepidi edasi. 4 × 2 on 8, 4 × 3 on 12, et siin ka sümmeetriline, siin ka on 8. 4 × 4, 16, 4 × 5, 20, 4 × 6, 24, 4 × 7, 28, ma olen tulnud natuke tasa ja siit kirjutun numbrid, tundub lihtsam olevat. Nii, jõudsime 5-ga korrutamisesse. Kui sa tahad ise mõelda vahepeal, siis sa võid lihtsalt panna jälle video pausile. Natuke mind seisma panna ja siis ise edasi arutada ja vaadata, mis vastused sul tulevad. Mina olen jõudnud enda emadega 6 juurde. Seitsme juurde, kas sul on nii kaugele on kõik õige olnud, siis on hea. Kui ole, siis tuleb veel proovida ja katsetada. Aga need arutused, need korrutused peaksid kõigil lõpuks siis peas olema, sest see teeb sul pärast lihtsalt elu lihtsamaks. Ei pea nii palju mõtlema, saab lihtsam arvut vastused kätte. Nii, jõudsin 8 juurde. Sa võid nüüd vahepeal tähele panna, et sümmeetrilisus on ikkagi olemas, et siin on samad 14, 14, 18, 18, 20, 20,
et see võib põldse oleks võinud teistpidi hakata ka kirjutama, et tuleb sama välja. Aga kui sa vaatad, siis siin on tegelikult on huvitav ka see, et viiel on selline, et teised numbrid, need tagumised numbrid on alati kas 0 või 5. Samamoodi kui sa vaatad 10 korrutamisel on alati on 0 on lõpus. Et ei ole nagu mitte muud arvu, et ainult tead, et sa võid 0 panna. Ja samas 9 mustri, sa võid vaadata, et alati kui sa 2 need numbrid võtad eraldi ja liidad need kokku, sa saad numbriks vastuseks 9. Ehk siis siin on 9, 1 plus 8 on 9, 2 plus 7 on 9, 3 plus 6 on 9, 4 plus 5 on 9 ja nii edasi. Et see asi on ka huvitav asi. Ma lähen edasi siis 8 korrutamised. Nii, 9 korrutamine. Ma olen 90 jõudnud. Võtame varsti, mis 100 täis. Nii, ja 10 korrutamised. Vaatame, kas see muster siit ka kehtib. 1 korda 10. 10, 2 korda 10, 20. 3 korda 10, 30. 4 korda 10, 40. 5 korda 10 on 50. 6 korda 10 on 60. 7 korda 10 on 70. 8 korda 10 on 80. 9 korda 10 on 90 ja 10 korda 10 on 100. Jõudsime saani välja. Ühesõnaga, sa võid endal kodust teha siukse mängu. Võtad kas õe, venna või ema, isa ja siis teete, kirjutate ka need kõik ülemised numbrid. Ja kirjutate need siin, põhimõtteliselt see algus, mis meil oli, et olid siin need numbrid ja need numbrid. Ja korda mööda hakkate panema numbrid siia nendesse ruutudesse, hea kus on ruuduline vihik ka, et hakkad siia ruutudes numbrid panema ja siis vaatate, et kes esimesena ei oska enam ühtegi numbrit panna. Või siis pärast kontrollit, et kes see pani valesid numbrid, siis saate miinuspunkte. Ja võite minna muu mängu ka välja mõelda nendega, et seda asi nagu lihtsamine meelde jääks. On olemas teilt mingid mängud ka kuskil mängupoodides, mis siis aitavad korrutustabelit meelde jääta. Aga väga meeles, et insenerid kasutavad seda igapäevaselt, ärimehed kasutavad seda igapäevaselt, matemaatikõpetajad kasutavad seda igapäevaselt kindlasti.